Kaunti ya Kisii anene korwa ase bunge ya Nyaribari Masaba ase woda ya Gesusuni gobono ababwatani ba ekiombe gya boda boda korwa ase egetaseni keria kiageteri banyarekoba baweso kelitukoria rero na koena na obokonyi gochia ase chinyomba nemechi aao eyo etanye bwati gosetali kobage kwenyara bakwana ase litukoria rero nigo batebire nigo kubwaterana amone kiombe kibanyatokoba gochakia banyarekoba bako bekerania enibo ya bono nyekerenge nabo igo batebanigo barachiko bakwenekia ngambanyariko bawikera amagani aao yabantu baria anene babwate okugania aao asensemeyo nigo omoriki oito Mildred Muma nyanyarako bawikira na asensemeyo gitiri na gusanga muno intoro botiro kubatia Kobono tole ase omutinyi bwemeyega ao imensi ya Kenya aso gochengera Christmas bono nigo ebyombe ao bigendetse kweroberia aso kurwa obokonyi ao aso gochengera omoyega oyo nase ensemo ya geteli imeyo wadi ya Gesusu bunge Nyaribari Masaba ase bono abanyakiombe kurwa ase boda boda geteri main stage besokia ase okubwatirana eliogosira chinga chiri kitali kwenyara anene mono ase okurwa endagera gatie binde ebinge bunenchera ya moyo kubanyorana kobeka omosasoko ase amasyo abo engakeiga yogochengera Christmas twakira iga sikuya rera singe cyo gusanga twatwira dinyasaye ngambu ya mona singe cyo ekombe kitu ya pota pota kuruke chaka ya kuduro mwaka abano bakaranga mbuya baumerane sikuya rero baendane kerikyo sibara abanyorire na kegima bakonya bari batabwati ase chinka kitu cyo community yeto ya junction kinyo komuna kabere tuwe bangite n'abanyakeombe ase nginje yo kurangiria abaminto batari kwenyara barase birogumaira into baikaranse to bakogania ogokonywa Rwanda onsi asetore naende bono itwe n'abanyakeombe bari tubwate chingu bono na butubwata asiri tukeri toko baendagera bachikoria tobaye sabuni bachigusiberia elinde na itwe serikali gotokonya bakore gasieye serikali yetu ye county itwe tokonye nonya bagokonya nigo batebire mbabwate amakongo ao asibabolia serikali kubanyura ekero bagokonya ebyombe binde gabereke gutusira mano asense machinyenge tobwato bolemerwa bonge kera tobutaka korana n'abarwaire barasemechi botogo sinyo senge njukunyara waito korinse senge jishiningi 50 togo sangereri ndiko toshana tonyarere kenyoro byonse ekegima ya ngo batebi serikali nabaro narigerere kibese gire yasogati yaringe bwanje tokonya yadatanga kibara ngo ruri kibese abo ibicana biri nangu sabe serikali so we priority ndanga mneke mbe tuise kwa we paramne ya geteri from junction to geteri noje nabaturanye maintain byasana kere serikali rata cyane community chama toka matunda lakini wono muna bana ba family geti yabo basire abali mino bara bandi bagwa kama tavodi mubasire asikinkere cyose gatia bangina kurwa ase ekiombe kyo nigo bono babolia omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi gochia kubanyura ase ekigancha kelikia bangina aso kubasira ase ekiombe keiga tureze zengenjo kibesa ndokora tikinto gwari gusaba abantu baito batoyigweterio yeriga batokonye ase bakunyara egera nanti bato support tukere kiworde kinda sikye igo togo sabe support kurase serikali nonya donya na to promise na to tetingo chigotorusia alengi chinyongo mutwe ato support to konya bangina muna baba batwa macha to kastinka bono mangana ya machintu ndora yarara ndoma etingi metunge inga yakayebegete bisimanga yakalemete na binto binde achichega ige ground na determine state junction to mutagete mono ato konyere abalemaru banyora macha ngena sebale bagwe sibi na bintu binde biraganere bune metu Nyaribari Masaba agayiga geteri main stage gayiga junction amenye nanga yabangina barembwane bano kitoko kwa kwana ko chimate ko jaro ko gayiga tanya ko kwana tuko kwa kwana Kisii ko chimate ko chibasimate sei to gayiga Nyaribari tanya gocha tutako to igaina chabo linga abangina ngaimole abasaye ngaimole mubwate byombe gayiga abana besoki endwe binga tugasoki no tolega igaga kitutabwati kenda tutanta indwara ngati igate cyakere bwombe isano Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV, elitaliane Mildred Momanyi.